Sindicato UPA y gerencia di ASTEC ta habri siman sin un acuerdo riba un aumento di salario den un contrato colectivo nobo pa 3 aña. Djasabra gerencia di ASTEC a informa di no por ofrece aumento di salario cu sindicato UPA ta pidi. Mediador ta scuchando tur dos partido. Pero ya siman pasa sindicato UPA a involucra un di dos arbitro, esta hues. Ta importante pa sa si mediador ta kere cu e por ofrece un di tres solucion den e conflicto aki. Uno diferente na loke UPA of ASTEC ta riba mesa. Awe merdia el a topa miembronan di sindicato UPA. For di october, gerencia di ASTEC y trahadornan di compania afilia na sindicato UPA a pidi intermediacion di mediador di gobierno despues cu negociacion pa CAO nobo a start na juni aña pasa. E biaha aki, e negociacion pa contrato colectivo a pega. Partidonan a pega riba un punto, cu ta aumento general di salario. Por cierto, cu dos partido a palabra cu nan ta bay 3 aña di contrato colectivo y cu nan ta negocia aumento salarial. Cada un tin un punto di bista ariba pa loke ta argumentonan pakico e aumento general di salario di forma cu nan ta presenta. Di nos banda nos a presenta por lo menos dos alternativa, no por haya otro y a habri cu e situacion aki den cual, entre otro, e partido no haya otro y el a conduci esaki awor aki. Miembronan di sindicato UPA, entre tanto, a topa mediador awe, despues di dicidi cu ta bay corte cu dos elemento cu nan kier clarificacion. Entre otro, e funcionamento di personal no certifica pa opera e grua riba tereno di APA. E sindicato a scoge caminda pa pidi hues pa haya e cifranan audita di compania y eventualmente laga hues instrui pa no laga personanan cu eventualmente lo no ta autorisa pa traha riba grua riba tereno di haf. Nos a comprende awe cu e caso lo ta wordo trata te djaweps mainta. For di aña pasa mediador di gobierno ta interviniendo den un disputa laboral cu a surgi entre ASTEC y su trahadornan cu ta afilia na organisacion sindical UPA. De hecho, e desaroyo cu pone cu a habri aña cu e prome accion cu ta tumando algun dia caba justamente pa trahadornan di UPA. Loke ta pasa ta cu tin un diferencia di opinion riba e aumento di salario y e dos partidonan no por topa otro riba e punto aki. Na dado momento, awor UPA ta involucra un di tres partido pa bay corte pa obliga ASTEC cumpli cu dos punto en particular. Esaki ta pone nos puntra si ainda tin sentido pa mediador di gobierno interveni den disputa laboral aki. Esey no ta kita afo cu mediador di gobierno lo sigui intento pa partido por di otro, pero logico, na momento cu tin un caso den corte, ley tambe ta bisa cu mediador tin cu warda un rato of mira si kico ta si e demanda cu tin, si esey tin algun resultado. Como quiera cu e caso te djaweps, logico, mediador di gobierno ta invitando e partidonan awor aki na prome instante pa sinta, prome separa pa evalua e situacion y mira si toch tin otro proposicion cu por presenta un salida. Pero e empresa no tin obligacion di presenta cifra na un organisacion sindical. Den nos sistema legal no tin ningun obligacion. No tin. E compania di su parti a presenta grafico pa mustra kico nan gastonan ta, pero no tin un base legal na Aruba cu ta regla cu e compania mester presenta. E compania ta bisa cu e ta presenta su argumento, su cifra di acuerdo cu nan analisis y no tin, contrario por ta na Hulanda cu bo ta mira e cifra ta wordo deposita na Camara di Comercio, tur esaki. E cifra anual pues no ta mara den ley cu tin riba mesa. Mediador no por contesta di con UPA ta optimista di logra pa hues obliga ASTEC presenta cifra. Lo el a tende esey awe durante un reunion cu tabatin cu miembronan di sindicato. Hecho ta cu UPA ta sinti cu e tin derecho. ASTEC ta bisa cu UPA a firma un acuerdo cu nan 3 aña pasa. Un acuerdo cu ta bisa cu na momento cu negocia aña aki ta negocia den di realidad actual y cu cifranan, teniendo en cuenta cu cifranan di costo di bida cu ta wordo publica pa Departamento di Estadistica y manera bo sa, cifranan di costo di bida no necesariamente ta cifranan mas halto e ultimo 2 aña. Al contrario, tin deflacion. Esey ta un punto cu e compania ta argumenta riba dje. E trahadornan ta bisa cu nan ta kere cu tin un espacio pa duna un suma hopi mas grandi cu esey, igual cu e ultimo periodo, y e compania ta considera esey irrazonabel. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Sindicato UPA a expresa cu mester tin espacio pa e aumento salarial cu nan ta pidi pa proximo 3 aña. UPA ta referí asta na òrdu otro gastunan ku ASTEC ta hasiendo. Echo ta ku tur dos partido ta mantené nan posishon i ASTEC no ke kambia loke nan ta ofresé pa e próksimo 3 aña den e CAO. E situashon a surgi despues di mas di 6 luna di negosiashon. Nos ta komprondé ku atraves di kontraktonan kolektivo personal di ASTEC a bai dilanti ku 2000 florin pa luna den e último 6 añanan. Awor ku ASTEC ta para dilanti di mudamentu di operashon di container pa Barcadera i e gastunan mará na esaki, gerensia no ke bai di akuerdo ku e oumento salarial.